Yabanta sehlala phansi ke sanhlala phansi yowethu day after iDurban July last year ndathi ndisahleli ndibuke i-outfits mandisithi ndiyayithanda le andiyithandile xa ndisithi tyulukudu unkwale nkosi eskrinini sam xa ndisithi hayi bo kwale nkosi yintoni mfondini ngento zamajoyini kwenzeka ntoni naba banintsi naligquba naphatha imipu wabe sithi unkwale nkosi Mendi akho kwanto uyifunayo wena kwiDurban July hlala phansi umamele le ndizayithetha bantazi ndahlala ndazinza yeva ndahlala ndazinza bantase unkwali yenkosi wenza ii-accusations ezininzi ke ngalamini ngaqonda wenza accusations ezininzi but ke ngokuba ntase mna into endifuna siyenze ndifuna into nokubana sifind out into nokubana where are we now where are they now because apha eklasini yam we don't follow events we follow people so sizama ufind out into nokubana where are they now yaqonda bantase ngamelani into yenzeka sawuqala nge-PKTT so ku-PKTT bantase yaqala mos around that time kwakubulawa gqithi political leaders e-KZN yaqonda so xa u-political leader e-KZN ngelaa xesha kwakufuneka into nokubana wenze sure into nokubana iinkabi zikwazi kwi-personal level zikubiza ngee-nickname iinkabi zase-KZN otherwise ungabaswa anytime so kwakufuneka ube ngumntu nje wena neenkabi nihambe niyotya inyama entloko yaqonda nibe kulaa level sharp chom so zabulawa ke political leaders then ke ngoku Cupcake wabebuza ke ngoku kwi-provincial commissioner kaloku umkhwanazi into nobana hayibo Fondini province yakho is a mess abantu bayaphela ithini le nto yabo be-explain kwale nkosi into nokubana hey siyakwazi into nokubana xa sihambile sikwizinto zisiwelebhu zithatha i-7 months xa ndenze le kwenzeka into ethile xa ndenze le thathe 15 months so izinto zithatha ixesha kwathini wathi upresident okay so ucinga uthini ke wathi hayi mna bendicinga into nokubana sibe nabantu abazawufocusa kule nto ezi-political killings kwathini because i-major problem esinayo apha e-KZN leyo kwathini wathi uCupcake utsho endodeni wathi wena uzawutshuza abantu bakho uCupcake kwa-announce elizweni lonke into nokubana kuzawubakho i-political killings task team ezaba based e-KZN yenze oku noku sharp chom yenzeka ke loo nto nyhani baqala basebenza bafana abathenjiweyo nabantu ababhinqileyo ngubani ku-PKTT obhinqileyo andimazi yazi but basebenza bantase basebenza kuloo nto yabo ke ngoku baphela bengeniswa nakwezinye ii-provinces ke ngoku ezo province xa zixakene nee-cases zazo for instance bakhe basendwa to i-Eastern Cape ngelaa xesha abantu babebulawela izikhundla eFort Hare kwasibasiwa phaa bakhe basiwa nakwi-case kanamhla mos xa bebona into yobana hayi ingathi ayisolveki kwathiwa mabayithathe so iinto ezininzi baye bafika kuzo yaqonda sharp chom so ke ngoku kuloo nto yoba besendwa province to province kwala ke ngoku ngomnye unyaka basendwa to Gauteng basendwa to Gauteng buze bakwenzeka ntoni eGauteng zibe kanti basendwa to Gauteng into eyenzekayo eGauteng kukho ikhampani apha enika uTransnet izipring ezincinci bantazi yaqonda so ezi zipring i-3.20 ezi zipring yaqonda so ke ngoku ezi zipring bantase uTransnet xa ezithenga yena uzithenga nge-150 nto kodwa yona le khampani zikhupha nge-3.20 esinye yaqonda so ke ngoku i-employee yale khampani ithi hayi mani itheni le nto iTransnet icinga fanele sibibhatala izizumbulu zemali kodwa thina isinika like 25k bona bacinga fanele basinika imali enkulu gqithi yaqo investigate le nto yile employee yakwaTransnet yaqonda kubekho ipolisa elali-based eJohannesburg CBD ekuthiwa nguTawu yava athi uTawu xa esiva into nokubana iya-investigatwa le nto kwathini axelele oobhururu bakhe being bani laa tata ndimoyika kakhulu kuthiwa nguKatiso Mlive into nokubana kuya-investigatwa laa nto yezipringi ya-investigatwa kwathini hayi masikhawuleze siyi-athekhe le nto because sizawubhaqwa sharp chom nyhani ke kwathiwa maku-identifywe lo mntu u-investigatha le nto kulaa khampani wathi uTawu umane yotshekha i-coast funa ujonga le employee funa ujonga ya-identifywe kwathiwa nantsi yangu-Aman Swart sharp chomi after bayema-identifyile yahanjiswa ke ngoku loo nto yanikwa iinkabi
ngobani na ababhuti ngokunene na but ababhuti babini guys if niyayilandela yonke lento kukho ababhuti ababini abama eqongeni nokaTisomlife xa ukaTisomlife uyotshajwa for lento ndiwalibele qha amagama abo abobhuti babini ba-executa loo hit ba-executa njani hit bantase ba-execute ngemini apho amanswata emsebenzini bona bahamba bamlandela uthe xa evula igate yomsebenzi bantase bambasa wabasa 23 bullets babesenza sure ntona ukubana bamshiya nje ethule sharp chomi bemka xa bemka gesa i-phone call ingena kubani phone call ingena kulo tahu lo ntona ukubana tahu kukho i-incident eyenzekileyo endaweni ethile ebeyazi mos wakhawuleza waye-attenda laa scene yaqonda fika waye-attenda laa scene waye-attenda laa scene wathatha imipu wathatha i-bullet casings and all of that athe afika amapolisa wokwenyani afika sezamile uklini scene yaqonda sharp chomi so amapolisa aseJohannesburg ke ngoku ayephanda loo nto i-investigating officers I think zazimbini well omnye wayesebenza kweyakhe nomnye asebenza kweyakhe then bathi bose ngobona into nokubana ingathi sisebenza into enye badibana ke ngoku so ke ngoku ezi investigators zizobona nini into nokubana no siyakhelwa apha ziye elab xa zisiya elab bantu sezi-investigators zithi ziyotestisa imipu le into nokubana ibi-involved phi yabuya imipu iclean kwathiwa hayi njani asoze 23 bullets bekanti zange le mipu yenza nto phi ndandawo I mean akathiwa akusoze bantase hayi fine bazama okwesibini abezama okwesibini still bantase bayobuza phofu bathi now I'm going to go into detail and andifuna ungena kwi-details because bathi xa befike lab ne bafika then the person that was there wathi no let me just edit kwenzeke i-mistake kule report wayi-edita yiloo report leyo yabuya iclean yaqonda then ke ngoku i-investigating officers were like no we are not satisfied there's no way nto nokubana laa mipu iclean kwathini sharp chomi bacela nto nokubana bayotestelwa i-KZN yabuya iripoti ibomvu krwe yabuya bantase ibomvu krwe iripoti yeva hayi fine hey bahlala ke ngoku bayicinga into nokubana yinto esizayithini le because everywhere we go now every person we speak to ngumntu osakhelayo like siyakhelwa basically ngiyaqonda hey bazame ufowunela kwa aba base-KZN bebebacelile into nokubana babathestele laa mipu bathi hey singenza njani guys because hey thina apha kwamntu esiya kuye kwamnyango esinokha kuwo sidilishana nabantu abacorrupt yava bathi hey thethani noGeneral Khumalo kwathethwa noGeneral Khumalo uGeneral Khumalo wathi hey I'm not the provincial commissioner I don't know thetha nomkhwanazi kwathethwa uNkwali Nkosi wathi ndizasenda abantu abayi-10 abazonincedisa kule nto nithi niyayenza kwasendwa 10 bantase because laa mipu xa ibiyotestwa e-KZN kwafumaniseka uba ibi-involved kuyo yonke laa ntarha yaba-DJ yayiva kuyo asikafiki kwinto yo-DJ we are still following i-PKTT into nokubana ifike kanjani eGauteng yava so xa ibuya laa report yabuya isithi yonke laa nto yo-DJ kwathini nayo umkhwanazi wathi I cannot ignore this one wasenda i-PKTT to Johannesburg wathi phandani le nto yaphanda i-PKTT laphuma igama likaNomkhitsi hey kwathi kusathethwa leyo laphuma igama likaMrhotsi kwathi kusathethwa leyo laphuma elikasibiya kwathi kusathethwa leyo kwaphuma eminister kwathi bantu kwathiwa disbandani la PKTT kwathiwa disbandani la PKTT ngasambeni sizawufolowisha ke ngoku uMinister of Directives kule ilandelayo ivideo because sifuna uyazi into nokubana after airtime akudisbandwe la PKTT uphi yena ngoku wenza ntoni ngobomi bakhe and by the way i-PKTT isa-operator ayizange disbandwe umkhwanazi instead wayokwenza i-press briefing i-PKTT isa-operator kakuhle nje we are still happy sise-happy kakhulu